Pamirsa, pikeling HUT kaping 81 kemerdekaan Republik Indonesia taler karasayang olih siswa Sekolah Luar Biasa Negeri 2 Singaraja. Makudang-kudang lomba kamargiang anutin kabisan siswa, sapisanan pangupaya nglatih motorik, sensorik miwah kemandirian para siswa. Rasa bagia karasayang ring siswa Sekolah Luar Biasa Negeri 2 Singaraja, ritatkala ngamiletin makudang-kudang lomba, sajeroning nyanggra HUT kaping 81 kemerdekaan Republik Indonesia. Yadiastun sederhana, samian lomba kamargiang madasar antuk daging panguruhannyane. Pamekasnyane antuk tetujon nglimbakang kawagedan siswa sakadi nampih busana miwah ngwigunayang busana. Guru nenten wantah nureksain sapasira dados jayanti, nanging taler nyelehin panyarengan para siswa. Salanturnyane, ring pamargin lomba makan kerupuk, dados sarana nglatih koordinasi gerak, kebersamaan, miwah sportivitas siswa. Samian siswa madue kabisan sane mabinayan, ring parikrama inucap siswa sida molihang galah antuk malajah, sapisanan ngwangun kepercayaan diri. Mengancingkan baju itu, dan juga yang terakhir, untuk anak-anak kelas SMP dan SMA itu ada tambahannya, namanya memakai sepatu. Memakai sepatu. Nah, tujuan lomba yang kemarin itu untuk, apa namanya, mengukur kemampuan anak dalam bina diri, terutama di dalam mengurus diri sendiri. Di samping untuk memupuk kebersamaan, sportivitas anak. Majeng siswa SLB Negeri 2 Singaraja, gegiras kemerdekaan nenten wantah kamargiang nglintangin lomba, nanging taler peplajahan antuk nincapang kemandirian, percaya diri sajeroning kauripan. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, pamidabdab saking Pasukan Pengibar Bendera Pusaka Paskibraka Provinsi Bali ring upacara pikeling HUT kaping 81 kemerdekaan Republik Indonesia, 17 Agustus sampun kasiagayang. Samian anggota Paskibraka kapastikayang 100% sayaga antuk ngibarang Sang Merah Putih. Kepala Kesbangpol Provinsi Bali, Gede Suralaga maosang, pamidabdab inucap kapanggih ring pamargin gladi bersih upacara ring Lapangan Puputan Margarana Renon, Denpasar, nyanggra pikeling HUT kaping 81 RI. Para anggota Paskibraka sampun nglintangin pembinaan miwah latihan, terus sampun nglaksanayang pengukuhan olih Gubernur Bali ring Wisma Saba Utama tanggal 15 Agustus. Wusan kakukuhang, Paskibraka pacang makarantina ring hotel antuk nabdabin pamargi inucap sajeroning mastikayang fisik, kedisiplinan, pasikian, mental, sadurung upacara kenegaraan. Terima kasih. Hari ini kita menyaksikan gladi upacara bendera RI yang ke-81. Jadi kesiapan Paskibraka sampai hari ini sudah 100% siap untuk melaksanakan tugas dalam acara HUT RI maupun kenaikan maupun pada saat pengibaran bendera. Samian anggota Paskibraka kaaptiang sida ngamargiang swadarma pinih becik ritatkala ngibarang Sang Merah Putih, pinaka cihna gegiras nasionalisme saha kebanggaan generasi muda Bali. Yana, Bali TV. Indik dresta ngrehang ring kesiman sane arang kapanggih. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ 100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat tunggal. Ya. Tengah, empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun 28 yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, tradisi ngerehang petapakan Ratu Ayu Candra Geni Calonarang, sesuunan gumi Kebon Kori Kesiman, kamargiang ring tanggal 13 Agustus, sampun mamargi antar. Dresta inucap taler kairing panyiuan krama. Mohon dikondisikan di kiri, di bawah samping. Di kiri, radius 30 meter, sampai. Ngerehang, kadulurin antuk tedunnyane sesuunan Ratu Ayu Candra Bawa Calonarang Singgih Sanur, miwah sesuunan Ratu Ayu Langon, wusan pamangku ngaturang pamendakan, nepet tengen wengi wantah pamundut Ratu Calonarang miwah Rarung sane kantun wenten ring setra antuk mameteng, sapisanan ngemit kapingitan dresta puniki, samian krama panonton nenten kadadosang ngranjing ka setra. Galah puncaknyane, ritatkala pamundut Ratu Ayu Candra Geni Calonarang karauhan saha napak caru, kantos matemu Ratu Rarung ring tengahing setra, ring galah inucap, taler kabaos ngerehang nadi, utawi sampun prasida mamargi antar. Upacara ngerehang arang kapanggih ring Kesiman, mawinan anutin sareng dresta pangilihan pamangku irika, upacara inucap kadulurin antuk upacara nyanjan, kalanturang katurang caru panca sakta miwah jompong asu. Wusan punika kalanturang antuk ngaturang sembah pangubaktian sinarengan, raris pamendakan agung tur padatengan. Wusan punika juru pundut sesuunan rauh antuk katurang panyamblihan kucit, raris samian panonton kairing meneng ring dura wewidangan setra, raris sunar lampune kapademang. Wantah pamundut Ratu Ayu miwah Rarung sane wenten ring setra, ring galah puncak, Ratu Ayu matemu I Rarung raris kairing nuju payogan ka Pura Dalem Kayangan. Salanturnyane, jaba pura sampun kapendak olih sesuunan Ratu Ayu Candra Bawa Calonarang saking Singgih Sanur miwah Ratu Ayu Langon. Antuk salanturnyane samian sesuunan mamargi nuju Pura Dalem Kayangan. Ida Pedanda Gede Putra Bajing saking Geria Lebah Denpasar naenin maosang, dresta inucap kamargiang ring setra antuk nunas kawisesan saking Dewi Durga miwah Siwa Tangkara, banten sane kanggen sakadi pragembal bebangkit, tebasan nawasanga, miwah lambang cakra geni Dharma Wiku, ngrehang utawi masuci kamargiang olih krama gumi Kebon Kuri, wusan ngodag sesuunan, sane kalanturang antuk karya ngenteg linggih, padudusan agung, melaspas, menem pendagingan, miwah caru manca kelut ring Pura Dalem Kayangan Kesiman. Edan karya kalanturang antuk sesuunan singgih miwah langon napak pertiwi ring 13 Agustus. Benjangnyané napak pertiwi sesuunan kebon kuri, pentas calonarang tanggal 15 Agustus, saha nyegara gunung ring 18 Agustus. Sueca, Bali TV. Indik pariwisata Bali patut katincapang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Kembang Bali ring rahina Selasa lan Suradite pasti kesempatan. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, pangupaya nincapang daya saing sajeroning nampenin panglimbak saking negara Thailand miwah Vietnam, pariwisata Bali patut sayan kalimbakang. PHRI Bali nureksain agresivitas negara tetangga inucap ngicenin prabea sane murah, sane ngawinang pangrauh wisatawan sayan akeh. Pariwisata Asia Tenggara rawe mangkin sayan nampenin daya saing. PHRI Bali maosang, agresivitas Thailand miwah Vietnam sajeroning ngedautin manah wisatawan mancanegara ngawinang Bali sayan akeh madue pesaing, makakalih negara inucap sayan nglimbak ngicenin ayan pinih becik sakadi prabea sane murah, yadiastun kualitas destinasi Bali kantun unggul, nenten sida masaing indik prabea katureksain sida nedunang pangrauh wisatawan. Anutin data semester pertama warsa 2026, kunjungan wisatawan mancanegara wenten langkungan 3 yuta diri. Wilangan inucap tedun sayan ring Januari kantos Juni warsane lintang, asapunika taler kunjungan wisatawan domestik taler kauningin tedun. Ya, tentunya kalau dilihat dari kawasan Asia gitu ya, atau Asia Tenggara aja, memang Thailand, Vietnam memang menjadi saingan yang kelihatannya mereka lebih agresif dibanding dengan kita gitu. Karena itu kita ingin juga sebenarnya, apa namanya, memperbanyak kemudahan-kemudahan yang ada. Karena kalau kita lihat Thailand dan Vietnam, banyak hal yang mereka lakukan untuk menarik wisatawan untuk bisa, apa namanya, banyak datang ke mereka gitu. Sedangkan kita ini banyak hal nih sekarang kan, dari beberapa hal yang menyangkut wisatawan itu menjadi kurang, kalau saya bilang kurang, apa namanya ya, kurang kompetitif. Antuk punika, PHRI nyokong pemerintah miwah angga industri mangdane digelis nglimbakang saha nincapang ayan pinih becik majeng wisatawan. Promosi patut katincapang ngutamayang pasar utama sakadi Australia, India, miwah Tiongkok. Rai Suwantara, Bali TV. Indik Heritage Gajah Mada kabecikang. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong, Len. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bé takdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah kuda Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijitang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di ruhé, matajén, matuakan. Jani subané gelem kéné, awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodak, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, awaké né ceramah, cerita presiden. Cuma sebelum ngisi, pijitang awaké. Né kéné bé, kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak sai-sai di rurungé wayan-wayan. Ini, ayo tumé jalan pijetannya lo. Né sing ya pijetan awaké jaan beli, lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak Ganapati. Aduh, sudah lo, basengké beli lo. Pemelan nih. Pemelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa deh khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada beli. Nak liu khasiatné né beli berarti nak nganggon minyak Ganapati adané beli meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenah khasiatné né. Nih, panaké ja. Engké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé sehat. Jani awaké mesti Nyai di kamar ini. Nih, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalai, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kelok tah ka dura negara. Sami Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, Pemerintah Kota Denpasar nyiagayang pamargi sajeroning nyokong pangupaya mecikang wewidangan Heritage Gajah Mada, silih tunggilnyane antuk nenten nadosang parkir ring wewidangan inucap, wusan pawangunan puput kabecikang. Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa maosang, sadurung kakawitin, Pemkot pacang maprakanti sareng Dinas Perhubungan antuk ngrincikang rekayasa lalu lintas mawinan Jalan Gajah Mada pinaka silih tunggil paling padet ring Kota Denpasar. Manut Arya Wibawa, rekayasa lalu lintas kabuatang mangda parikrama sida mamargi antar ritatkala wenten pawangunan mamargi. Pemkot taler nyelehin indik pangrauh krama wusan Heritage kabecikang. Yening kapanggih nincap, pamrentah pacang mawali nglimbakang saha nyelehin kabijakan larangan parkir salantang margi inucap. Antuk pamarginnyane, Pemkot pacang nyiagayang kantung-kantung parkir ring sawatara genah sakadi Terminal Tegal miwah GOR Ngurah Rai. Saking genah inucap, krama pacang nganggen layanan shuttle berbasis kendaraan listrik nuju kawasan Heritage Gajah Mada. Wali Kota Denpasar sampun nguduhang samian tim operasional antuk ngwewehin wilangan armada shuttle, mangdane krama sida mamargi nuju Heritage antuk nenten makta palinggihan. Pasca penataan kawasan heritage, itu animo masyarakat seperti apa? Itu pertama yang akan kami jadikan tolok ukur kajian, sehingga jikalau misalnya terjadi lonjakan antusias kunjungan masyarakat ke kawasan heritage, yang pasti kami akan melanjutkan kebijakan untuk pelarangan parkir. Itu kita akan segera aktifkan kembali. Nah, yang sudah berjalan sebenarnya, tapi akhir-akhir ini kan terjadi banyak pelanggaran-pelanggaran. Nah, ini kami akan ketatkan. Kemudian yang kedua, kantong-kantong parkir seperti usulan beberapa fraksi tadi, kami akan coba, apa namanya, lakukan. Kemudian Pak Wali Kota sempat menyampaikan bahwa akan memperbanyak shuttle-shuttle, basisnya listrik juga mungkin nanti, untuk bisa mengangkut masyarakat yang berkunjung ke kawasan heritage untuk diarahkan dari kantong-kantong parkir, misalnya di Terminal Tegal, kemudian di, apa namanya, GOR Ngurah Rai ini kita akan maksimalkan. Pak Wali Kota sudah mengarahkan kepada kita semua, tim beliau, untuk bisa memperbanyak shuttle-shuttle yang ada. Ring kawentenan genah parkir inucap saha shuttle listrik, Pemkot ngaptiang wewidangan Heritage Gajah Mada sida mamargi becik sapisanan, ngwetuang kahanan sane trepti, aman, saha ramah pejalan kaki. Ari Wiratmaja, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk pratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.